Bonswar e byenveni pour en lot progranm News Extra. Dan sa enn progranm, Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi i koz lo sa enn sezon van swet ki pei pe eksperyanse an se moman. Lo kote ledikasyon, nou konn plis lo senkyenm letid SACMEQ ki Sesel ti partisip ladan an 2021 ansanm avek 16 lezot Minister Ledikasyon dan Sid ek Les Lafrik. E nou osi konn plis lo en latelye 3 zour ki Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar in organize sa semenn pour bann artis lokal e lezot partener pour donn zot plis konesans lo lendistri lanmizik dan rezyon Lafrik. Pei pe an se moman pas atraver son sezon van swet, e sa i fer ki i annan bann peryod ki vreman sek, kot lapli pa tonm preski ditou. Dan sa antretyen avek Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi, Vincent Amelie, i eksplike akoz ki sa enn sezon van swet i pli sek ki bann lannen oparavan. An realite, i korek pour dir ki sa enn sezon sek i enn parmi nou bann sezon ki pli sek depi 1971, letan nou ti konmans pe rikord bann paramet meteorolozi. Ou a apresye ki nou sezon sek li menm, i normalman konmans depi Me e i ale ziska Septanm. Be nou ki nou'n war depi Fevriye ziska Zen, nou'n war ki nou'n ganny nou bokou bann letan kot in sek. Nou kategoriz en sitiasyon sek kot i ase sever, letan nou ganny nou 7 zour ki swiv, 7 zour enn deryer lot, kot nou ganny nou anviron preski les ki 1 milimet lapli. 1 milimet lapli li menm, li i vreman tigit lapli. E si ou pe ganny en sitiasyon kot 7 zour deryer kanmarad, kot ou pe ganny ou lapli ki mwens ki 1 milimet, sa i vreman alarming e nou konsider li en sitiasyon ki sek. Depi Fevriye ziska Zen, nou'n rikord en bon pe sa bann 7 zour, e menm plis, kot nou sitiasyon in vreman sek. E nou'n war ki menm lo kote Praslin, in ariv sa an Me, e La Digue osi, sirtou lo kote Avril. In kree sa sitiasyon kot napa delo pour servi. Parfwa, si ou ganny ou 1 milimet, 5 milimet, ki, ou konnen, every now and then, sa i ede pour kit later mouye e kontinyen kit en pti pe larivyer, kit li aktiv. E an realite, ou pou war pour dir menm Zen, statistik i montre nou ki Zen ti sek. Sof ki nou'n ganny nou en pti soulazman, sirtou lo Mahé, pandan letan ki nou ti annan nou National Day kot ti annan parad, ou a rapel ki ti annan en bon pe lapli so bomaten, me apre sitiasyon in retourn sek ankor. E la ki nou pe ekspekte, nou pe ekspekte ki pour mwa Zilyet, larestan mwa Zilyet, Out ek Septanm, i 3 mwa ki nou ankor dan nou sezon sek e nou pa pe ekspekte tro gran sanzman. Savedir nou kondisyon pou reste plizoumwen normal, to below normal, lo kantite lapli ki nou pou gannyen. Alor, se 3 mwa ki nou pou bezwen sibir, ziska ler nou next rainy season i antre, sometimes Oktob a Novanm. E fodre fer remarke osi, se ki sa sitiasyon sek, i pa pe relye avek okenn fenomenn ki nou kontan koz lo la, par egzanp, El Niño, La Niña, e lezot bann climate drivers ki nou dir enn ler letan zot vini, zot tant pour anmenn bann extreme. La nou pe war, par egzanp, ki El Niño, La Niña i dan son neutral phase, savedir napa vreman en lefe lo nou. Alor, si ou demann ou lekor, be pour ki rezon ki nou sezon sek i pli sek? E la, larepons se ki sanzman klimatik. E i en konsern ki fodre de pli zan pli nou port plis latansyon lo la, akoz prediksyon lonterm i montre pour dir avek sanzman klimatik, i pou annan letan kot nou pou ganny nou en ta lapli, e i pou annan letan kot pou napa lapli ditou. Fodre pa ki zanmen nou mazin zis toultan sanzman klimatik, son lenpak i zis letan nou ganny en ta lapli, i koz inondasyon, i koz debouli later. I pou annan son moman kot i pa pou anmenn ditou lapli. I pou de extreme. E sa i parmi enn ki pe konmans fer nou realize pour dir kisisa ki pe vini a lavenir e ki fodre nou fer pour en fason pour adapte, pour kontinyen viv. Nou pe ganny bokou divan la, i annan bann alert ki'n ganny mete lo later, lo lanmer. Eski divan i zwe en rol pour pous sa lapli oubyen letan lapli in tonbe la, eski i ede pour fer later vin pli sek? I annan okenn rol pour zwe ladan li? Pa neseserman. Vandswet in toultan vandswet, nou sezon sek in toultan en peryod kot divan i vant for. Sirtou dan letan Zilyet, Out, sa se sa de mwan ki nou dir nou peak dry season, kot divan i vreman for, i menm vin en challenge pour avyasyon, kot parfwa bann pilot i ganny difikilte pour apoze. Be napa vreman en relasyon kot i tant pour fer lapli tonm mwens. E an realite, nou sezon sek i en sezon sek kot ou ganny nou sa de paramet, mwens lapli e apre divan for. Sa ki fer li pa normal, ki fer li met presyon lo nou, se sa en pti git lapli ki ou sipoze pe gannyen e i pa tonbe. I vin pli ba ki sa. E se sa ki fer li vin pli difisil. E i enportan pour redir sa, se ki mannyer nou adapte a lavenir avek sa bann sitiasyon ekstrenm parey. Parski ou ava apresye avek sanzman klimatik, se ki bann gaz ki'n fini ganny anvoye dan latmosfer, ou pa kapab ale pour al tire pour dir retourn latmosfer parey i ete. Sa ki'n ganny anvoye dan latmosfer, i pou fer son lenpak. Sa ki nou bezwen pe fer la, se ki anpes bann nouvo antre dan latmosfer, ki son lenpak i a vin pli grav a lavenir. Me anmezir ki nou sey lager pour anpes bann move gaz antre dan latmosfer, e ki bann ki la, nou ava rod en fason ki mannyer nou ava adapte avek, fodre pa ki nou kontinyen anvoy ankor, parski si nou anvoy ankor, nou pou ariv en moman kot pou napa fason pour adapte. I pou zis vin enposib. Then, lavenir pou get vreman challenging, lo ki mannyer nou pou kapab viv nou lavi avek bann sitiasyon parey. Nou napa en lenfliyans lo sa ki lemonn i fer, me pour Sesel, eski i annan bann landrwa spesifik, area spesifik ki ou santi ki Sesel i kapab redwir? Pour Sesel, nou emisyon i ankor zero. Ankor zero, nou pa pe vreman kontribye pour lenpak sanzman klimatik. Se plito bann gran, gran pei ki emit en ta. Me par kont, nou resevwar son lenpak pli for. E se sa ki enn ler ou dir ki it's unfair, ki bann sitiasyon parey pe arive. E ki mannyer nou pou bezwen pe kontinyen dan tou bann loportinite ki nou gannyen dan bann forum, kontinyen koz for lo la, e kontinyen showcase ki mannyer nou pe ganny afekte, ki mannyer nou bezwen led. Non pa bezwen led, me ki mannyer nou fer zot bouz ver en lot fason fer biznes ki pa pou kontinyen polye latmosfer, parski ou pou donn nou led ziska ki nivo pou donn nou led kot apre i get ou pa ni pou kapab servi sa led si i tro bokou. Par egzanp, eski ki kantite ou pou tenir tanperatir pandan Mars, Avril, letan i vreman so? I konmans ariv, nou konmans pe ganny nou bokou bann 35 degre santigrad ki nou santi pour dir sa bann tanperatir vreman o. E dan letan pase nou ti ganny li zis one-off. Be nou pe war ki aprezan i pe konmans vin pli frekan. E sa i en tanperatir ki ou pa pou kapab sibir li pour en ta letan sa. E prozeksyon pe montre pour dir si napa rediksyon dan sa bann move gaz dan latmosfer, kantite zour ki ou kapab ganny sa bann tanperatir 35 degre pou bokou plis. E ki mannyer nou pou kapab sibir? Ou kapab donn nou kantite lasistans, me sa i zis en tanperatir ki ou pa pou kapab viv avek. Alor, i enportan ki mannyer sa bann lefe ki nou pe gannyen, nou adapte avek, me selman rod en fason ki mannyer nou kapab mitigate son lenpak, pa kontinyen arive. Sansan i pou vreman, vreman difisil. E nou, bann pti pei leta zil, pou ganny afekte plis. Lot keksoz ki enportan mansyonnen dan tou sa la, se ki nou lakot, nou pe konmans war bann dernyen lannen ki mannyer bann laroul i vin pli for, ki mannyer nou bann lakot i ganny inonde plis. E nou, bokou nou bann lenfrastriktir i baze lo lakot, bokou nou bann lekonomi i baze lo lakot, bokou nou i bouz lo lakot. Alor, si sa bann keksoz parey i kontinyen with sea level rise, laroul i vin pli move, letan sa i koensid avek bann lezot paramet El Niño, La Niña, nou pou dan problenm. E ou pou bezwen larzan pour met bann lezot entervansyon. Me parey mon'n dir, si i kontinyen, pou ariv en moman, ni larzan pa pou servi parski i pa pou kapab bare sa bann kondisyon advers. Alor, lezot fason ki nou kapab mitigate sa sitiasyon lo kote Sesel, par egzanp, pour bann fermye, i enportan pour kontinyen prezerv sa pti gin delo sours ki reste. Ou santi ki i neseser osi pour annan, pour dimoun veye, pour pa alim dife si pa neseser, akoz sirtou avek gro divan. Se en pti pe bann keksoz parey, e menm parey PUC kontan osi mansyonnen, annan en sistenm stokaz delo ki kapab ede redwir en pe sa presyon ki zis pou depan kekfwa delo ki vin lo laponp li menm. Kot si i annan restriksyon, ou pa pou kapab kontinyen pe fer ou biznes. Alor, i enportan kekfwa annan en basen delo ki kapab ed ou pou fer serten ou bann aktivite. Me selman, i enportan kontinyen met lanfaz lo la, se ki sa sitiasyon i pa ni fermye ki responsab pou sanzman klimatik. Me selman pe ganny afekte, parey nou tou, en fason en lot, nou pe ganny afekte. So, nou bezwen nou tou zwe nou rol, anmezir nou lager, nou kontinyen koz lo sanzman klima, ki mannyer pou ed nou, nou nasyonalman, nou bezwen osi ki mannyer nou kapab travay ansanm, ki mannyer nou kapab anmenn bann mekanizm ki pou ed nou kapab ed nou lekor as well. E la, brefman, koz lo sitiasyon letan, zis pour Mahé aprezan. Zilyet, Out i de mwan kot i vreman kritik akoz se la sa de mwan kot nou divan i vant pli for, an mwayenn, sa ki nou apel nou peak of dry season, e nou bezwen fer sir pour bann popilasyon, tou bann aktivite, mon konnen annan 15 Out kot dimoun i tant pour bouze ant bann zil, bezwen fer sir ki zot pran bokou bann prekosyon akoz divan i vreman, vreman for e divan i ede osi pour fer lanmer move. Zot de keksoz ki mars ansanm, fer kree bann gro laroul. Alor, i enportan ki letan bann dimoun pe vwayaze, zot kot nou isi, kot Servis Meteorolozi, nou annan lekipman ozordi ki kapab menm war 7 zour ahead pour kapab donn zot en konsey lo ki mannyer lafors divan pou ete, e sa i a ed zot dan zot bann planning ki pe vin. Sirtou Zilyet, Out, pa zis fer nenport dan vid koumsa menm, ou kapab ale perdi ou lavi, sirtou si ou pou al lo lanmer. So, i enportan kontakte nou e nou a kapab donn zot en prediksyon ki plizoumwen kapab ed zot pran en desizyon ki pli safe pour bouz devan. Me anmezir ki nou bouz dan Septanm, Septanm i en mwan plizoumwen tranzisyon, nou still ankor dan vandswet, me so lafors i konmans redwir, e dousman, dousman, apre kan nou antre dan Oktob, la nou antre dan nou sezon lapli, kot divan osi tant pour vire, la prezan nou ava antre dan nou sezon lapli. E nou espere ki nou sezon lapli i ariv on time, e ki sa sezon sek pa ava fer bokou bann dega, problenm afekte nou lavi. Sa bann gro divan ki nou pe gannyen la, son lafors i en pti pe plis osi ki labitid, non? Divan pa neseserman, pa neseserman. Divan li ankor preski parey, i ankor pe parey, i vant 25 a 40 kilomet, i annan bokou bann rafal. Nou pa pe vreman war en abnormalite dan nou lafors divan. I zis parfwa i vin bokou for, apre i tant pour relax en pti git, apre i ale vini koumsa, i ale vini. Ziska ler so sezon i fini. Kondisyon zeneral bann lekol, nivo lektir e matematik parmi bann etidyan P6 i parmi bann lenformasyon ki ti ganny ranmase pandan senkyenm letid SACMEQ ki ti fer an 2021. E pandan en seremoni resaman, Minister Ledikasyon ti prezant rezilta sa letid ki montre kote sistenm ledikasyon pei i ete an konparezon avek 15 lezot pei dan Sid ek Les Lafrik. SACMEQ li menm, zis pour nou ganny konpran byen, i en network 16 Minister Ledikasyon dan larezyon Lafrik, pli presizeman Sid ek Les Lafrik. E sa lannen, i fer senkyenm SACMEQ ki nou embark dan sa proze. Me selman lo kote Sesel li menm, i fer nou katriyenm. Premye nou ti konmans li pour SACMEQ 2 an 2000. E an zeneral, SACMEQ i en letid ki ganny fer avek etidyan P6 nasyonalman. E pour SACMEQ 5, nou ti annan nou 1342 etidyan P6 dan 25 primer Sesel, 24 Leta avek enn prive. E apard sa, i ti annan 121 teachers ki teach sa bann zanfan P6 e 25 school heads ki ti konpri dan sa letid li menm. E an zeneral, SACMEQ i evalye kalite ledikasyon ki annan, e nou pran zanfan P6 dan sa letid, pli presizeman akoz i sa staz kot zot pe fini zot letid primer pour gete ki zistans zot ete an preparasyon pour nivo segonder. E letan nou Zot dir zot fer sa bann letid ek zanfan P6, nou konnen bann zanfan i fer plizyer size, Angle, Franse, lasyans, and so on and so forth. Ki zot vreman gete ladan? SACMEQ li menm, i evalye lo kote reading, matematik e konesans dan HIV AIDS ek lezot topik lasante. Eski zot santi ki sa letid ki zot in fer in donn zot en rezilta ki permet vwar nivo ledikasyon isi Sesel? Sa enn rapor SACMEQ, sa enn senkyenm ki nou ladan, in montre nou bokou portre. I annan bokou keksoz byen ki pe arive dan sa group, me i osi annan serten defayans ki alafen sa rapor, i annan nef chapters ladan. Apre sak chapter, i annan bann rekomandasyon ki tim ki'n ekrir rapor i propoze pour Minister Ledikasyon. E pour SACMEQ 5 li menm, i annan 31 rekomandasyon ki'n ganny fer resorti, zisteman pour sey adres bann defayans ki nou'n vwar dan rapor. E letan nou pe ekrir bann rekomandasyon, i pa zis pour bann etidyan li menm, i pour bann teachers ki teach sa group laz e osi bann responsab lekol. Bann defayans ki zot in vwar e zot bann pwen for ki nou vwar pour dir nou en pti pe alaoter, en pti pe brefman lo la. Letan nou pe get lo kote bann kondisyon etidyan li menm, nou vwar pour dir bann resours ki zot annan, sa in ganny fer resorti dan rapor avek lenformasyon ki'n ganny kolekte. Nou annan bokou resours dan lekol. Sa bann etidyan ki'n fer resorti e zot teachers. Me defayans i vin en pti pe plis lo kote laprantisaz. E parey nou konnen, sa senkyenm SACMEQ ti ganny kolekte, lenformasyon ti ganny kolekte an 2021, ti dan en letan kot pei ti'n ganny afekte avek COVID. Me selman nou pa pou pran li konman en rezon ouswa en leskiz. I annan defayans lo kote matematik li menm, i enn pli gro defayans ki nou'n vwar dan sa rapor. E nou pwen for en pti pe kote in ete? Nou pwen for i lo kote reading, nou'n vwar pour dir i annan amelyorasyon dan reading konpare avek matematik, e osi lo kote teachers, zot performans lo kote bann konpetans reading li menm in vreman amelyore konpare avek bann SACMEQ oparavan. E letan nou pe mezir performans lo en nivo 1 a 8, nou vwar pour dir bann teachers zot nivo konpetans i 100% nivo 7 a 8, ki sa pli o konpetans ki annan dan SACMEQ. E parey nou dir, tou dimoun pou agree ki matematik i en problenm. Bon, nou pa pe konpran si i partou dan nou rezyon Lafrik. E eski nou'n sey aprann keksoz, ouswa dan sa bann rekomandasyon, eski i annan keksoz ki'n ganny mete ki pou annan en fason ki zanfan pou pli atrakte avek matematik? I annan bann bokou rekomandasyon dan 31 an tou, e tousala i vize ver se adres sa bann diferan defayans ki nou pe vwar, sirtou lo kote laprantisaz. La kot nou bezwen met bokou lanfaz lo continuous training, bann professional development li menm, e osi rod bann nouvo fason inovativ dan fason ki lansennyman i ganny fer li menm, ki mannyer laprantisaz i deroule. So nou bezwen rod bann fason inovativ pour nou kapab kontinyen sey adres sa sitiasyon e amelyor rezilta. E i annan ki dir si nivo zanfan i desann, i vedir ki nivo ansenyan osi i desann. Eski ou pou dakor ek sa? An zeneral, i annan bokou fakter ki mon pa pou kapab zis tonm lo en konklizyon la, me selman, letan ou pe get rezilta SACMEQ li menm, sa enn senkyenm ki'n sorti, ou vwar pour dir i annan serten korelasyon, me selman nou parey mon'n dir, nou pa pou kapab pran sa konman enn fakter, toultan nou pa ankor kapab fer en bon letid aprofondi lo la. Parey ou'n dir, ou'n koz lo zot in fer sa letid lo HIV AIDS avek zanfan. Eski zot in vwar ki zanfan i annan konesans lo la? Letan nou get lo kote HIV AIDS li menm, ou'n vwar pour dir konesans li menm i pa'n tro alaoter nasyonalman. Sa nou'n deside petet i akoz pandan sa letan, parey mon'n dir, ti annan sa pandemik COVID ki ti pe afekte pei, e bokou plis latansyon ti pe viz anver sa avek bann lafreyer krentif ki ti annan otour sa pandemik, vi ki ti premye fwa ki nou pas dan sitiasyon. So, mon mazinen bokou bann kozri dan lekol in plis otour sa pandemi li menm dan plas sa bann lezot ledikasyon, parey nou pe dir lo HIV AIDS. An term resours osi, mon konnen sa i parey ou'n dir dan bann rekomandasyon ki zot in mete, eski zot in deza la pe konmans met an tet kwa ki zot pou anmennen an term resours, an term en pti pe plis konfor dan laklas? Enn parmi bann travay ki nou'n fer lo kote SACMEQ, nou pa'n zis ekrir bann rekomandasyon. I annan en symposium ki nou ti fer boner an Fevriye sa lannen, kot nou ti zwenn avek bann dirizan lekol, zot bann subject coordinators li menm, ansanm avek bann zofisye headquarters kot ledikasyon, kot nou ti travay lo en plan enplimantasyon ki pou ede, an gro, adres sa bann rekomandasyon ki nou'n come up avek konman bann entervansyon, e sa i enn ki'n sorti direkteman dan lekol, an partnership networking avek headquarters, parey mon'n dir, so i fer li en plan ki ase solid dan li menm. E letan nou'n met sa bann plan ater pour enplimantasyon, nou fer sir ki i anliny avek plan stratezik minister e osi avek plan nasyonal gouvernman. Ki swivi apre sa enn resers ki'n ganny fer? I annan bann diferan monitoring ki pou ganny fer pandan sa parkour, akoz SACMEQ li menm, zis pour kapab come up ek sa report, in pran li 4 an. Parey mon'n dir, data ti ganny kolekte an 2021, e se la 2025 ki nou pe lans rapor. Sa i akoz i annan bokou prosesis ki involve, e ou pe travay ek en gran group data, so i annan bann validation ki ou bezwen fer, bann cleaning. E apre sa la, ziska next SACMEQ, SACMEQ 6, i plan ledikasyon pour kontinyelman annan monitoring, parey mon'n dir, e osi sa bann continuous professional development ek training pour bann ansenyan dan profesyon, e an zeneral, sey elev nivo lentere etidyan e performans. E osi, sa ki mon pe mazinen, nou annan isi kot site ki form bann ansenyan, eski deza la i annan serten keksoz ki pe enkilke dan sa bann ansenyan pour zot rod en fason pour osi fer lansennyman vin pli enteresan pour zanfan, e dan en fason ki zanfan i atrap bokou plis ki sa ki zot pe fer actually? Sa i definitivman involve ladan, akoz an premye, pour lenplimantasyon, training i konmans kot zot. So, zot osi, zot form par bann rapor letan nou'n fer bann travay lo kote SACMEQ. E definitivman, pour bann group ki pe vini dan lansennyman, bann training pou konmans kot site, evidaman, pour ki apre i kapab al dan lekol pour lenplimantasyon li menm. Letan nou'n get sa resers ki'n ganny fer, in fer dan bann pei Lafrik, parey ou'n dir, de morso, eski ki kote nou war nou sitiye la actually? Letan nou pe get performans Sesel li menm pour SACMEQ 5, nou pa'n vreman annan en ranking, me selman letan nou pe evalye bann diferan performans sak pei, nou vwar ki Moris sirtou i par devan, e dan bann diferan domenn, i annan bokou pour nou aprann avek zot. So, i pou annan bann negosyasyon, bann diskisyon ki pou ganny fer avek zot pour nou aprann e esey amelyor kot nou bann defayans i ete. Selman, an term lenfrastriktir, resours, nou bokou avanse, i zis petet nou defayans en pti pe plis lo kote performans ki nou bezwen esey eleve nivo. Bokou fwa nou vwar bann ansenyan sorti dan Lenn, nou vwar i annan serten ki sorti Lafrik, e i annan sa baryer langaz ki pe ganny fer osi. Petet letan zot in fer sa letid, eski zot in tous lo la osi? Lo kote sa baryer langaz, i pa'n vreman en pwen for ki'n ganny kouver dan sa letid SACMEQ, akoz parey mon'n dir, lefe ki i en network minister 16 an tou, letan bann tools i ganny devlope pour travay lo la, i tout en diskisyon ant sa 16 minister ledikasyon pour come up ek bann diferan kriter kwa ki zot pe deside evalye, e sa langaz li menm, sa baryer, i pa'n vreman en pwen dan sa letid. Me selman, letan ou pe get langaz ki zanfan i servi dan lavi toulezour, ou'n vwar pour dir i annan bokou, en gran poursantaz ki pe servi lezot, nou bann langaz nasyonal, sirtou Angle. Me selman, i still ankor annan bokou travay pour fer. Expanding Horizons, Music in Africa, i tenm en latelye 3 zour ki Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar in organize ansanm avek Sosyete Ekriven e Konpoziter, SAKS, sa semenn. Lobzektif sa latelye se pour partaz konesans e fer lesanz kiltirel pour ede devlop lar dan bann pei Lafrik e osi ed bann artis lokal pour promouvwar zot lanmizik dan sa rezyon. Sesel i plito pe esey koz avek lendistri pour dir li kote nou ete la, kote nou anvi ale, e kwa ki egziste, set fwa si lo kontinan Lafrik. sirtou Sidafrik, akoz zot byen, byen etabli dan diferan domenn. Me par kont, en lot platform ki nou bezwen koz lo la, ki pa la, Music in Africa Access, Lionel Moshito, Music in Africa Access, i en tre bon dimoun ki pe ekoute, i a kapab Google, parey nou dir konmela, i a vwar, akoz zot vreman prominan. Enn, donn ekspoze bann artis. Dezyenm, i osi, i bann landrwa ki donn ou bann laspe moneter. Vedir, bann landrwa ki ou kapab ale, kapab ganny larzan pour sa kreasyon dan term devlopman. So, vreman, vreman enportan. Li, apard sa, ou pou war bann serten mizisyen, bann diferan field ki la, ou pou osi war labank, ou pou war Rezistrar ki la, akoz li, i annan lofis copyright ki kot li. Aprezan osi, ou pou war trade policy anba Minister Finans, akoz zot fer bann polisi. Bann polisi ki gid Copyright Act, se kot zot ki bann polisi, sa bann act i ganny dirize e i enpakte antye pei. Akoz bann sinyatir ki ganny fer pour pei dan term nou lendistri, ki lendistri entertainment, or mizikal, be it film and so on, se bann polisi ki ganny dekri e ekri avek gouvernman. E gouvernman ki reprezant nou. E sa bann polisi, ozordi, li ki dictate ki mannyer i ete lo marse isi Sesel, e ki nou, aprezan, nou bezwen fer pour fer zot ekout nou. So, alor, i enportan ki zot la, pour zot konpran nou. Akoz apre tou, en dimoun ki dan nou lendistri, mon dir nou, akoz mon dan lendistri, i tre, tre difisil, enn ler, ou al labank, ou gete, ou dir, mon vin pran en loan pour al dan lamizik. Bann la i get. Ozordi ki nou pe esey dir, be, dan lamizik, partou dimoun nou entertainers. Be zot zwe lamizik. Be, sa ve dir annan en retour finansyer. So, ozordi, labank i bezwen konpran, be, wi, be nou kapab envesti dan bann dimoun, i annan en retour. E nou, nou pe dir, i en gran, gran retour, akoz ozordi, nou annan domenn touris Sesel. I annan entertainment dan tourism. Nou annan domenn ki gete ozordi, nou'n fer FIFA. FIFA ti en bout sport, foutbol. Apre ou war entertainment dan fan zone, ou war bann partisipan pe sante, ou war bann danser. So, i en gran, gran valer. E nou anvi montre ki sa i en pilye, akoz apre tou, Sesel i depan lo tourizm, i depan lo lapes. Me sa pilye, i la li, i for la, me i pa ganny rekonnet sitan akoz personn pa pe realize, be sa i en keksoz tre, tre serye. E sa bann dimoun ki'n vini, i montre ki sa i tre serye, akoz apre tou, zot pa ti pou isi, zot pa ti pe travay dan sa lendistri a leksteryer Sesel, e fer li prominan. So sa workshop li menm, i ganny striktire pour montre sa, pour share avek pa zis bann ki pe aktivman kekfwa dan entertainment, me osi bann partner. Apre, nou le osi sey montre alinman avek kontinan Lafrik. Ler mon dir alinman, mon pe get bann lendistri ki pli prominan dan Lafrik. So, nou Sesel, si nou pe get devlopman, ou antre dan lanmizik, eski i prominan pour nou kapab sote e aprann e kapab explore e ganny larzan, e ganny pen? Nou popilasyon i ptipti, me Lafrik i gran. Ki mannyer nou achieve? Ki pe arive laba? Eski nou kapab jump on board? Nou en visual artist, nou en dansez. Nou konmsi, en kantite keksoz ki pe arive, annou gete kote nou, nou ete, kote e ki pe arive dan Lafrik. Sa i vreman, vreman enportan. Swa workshop ki 3 zour, ler nou fini, nou espere ki bokou keksoz i a kapab ganny eklersi e nou a kapab kontinyen prezan bouz delavan. Kekfwa akoz i enportan pour artis Seselwa ganny ekspoze internationally. Mon krwar enn bann pli gran problenm dan nou lendistri kreatif Sesel, i ki mannyer dimoun i viv. Akoz ozordi, mon kapab en mizisyen, mon kapab en artis, me eski mon kapab viv lo marse lokal an fezan sa? Akoz si mon pe fer zis sa, pli ale mon pou devlope, mon pou vin pli bon. Me si mon pou bezwen, parey lontan i dir, mon leve 8 er, 4 er, mon ale, mon al kas ros, mon al fer lot keksoz. Apre sa pti spare time ki vreman antre dan sa lendistri, so, ou pe fer li part-time. So, nou ki pe dir full-time earners, eski sa market Sesel i la? Wi. Me eski i byen striktire? Non. Par egzanp, Jackie i en santer. I en dimoun ki pe sante. Me eski i kapab kontinyen zis fer show, fer album Sesel? I pa pou viv koumsa. E li pa en artis ki pou al sante dan lotel. Akoz sa en lot kalite style So, li son marse, apard ki lorizon Sesel, i a leksteryer Sesel. Par egzanp, deza nou konnen Jackie pe esey penetre dan Moris. Me pour ou antre dan bann pei, i annan en fason fer, i annan keksoz ki ou bezwen fer si ou annan, par egzanp, en keksoz, ou anrezistreman. Eski wi, ou annan anrezistreman avek SACS ki lokal, me eski sa i ganny kouver enternasyonalman? Mon vwar li dan term son legzanp, Jackie, ler i sot Sesel, eski son copyright, son drwa entelektyel, son bann lanmizik, i ganny proteze an deor teritwar Sesel? An se moman, non. Me la, kot i vini pour fer polisi, se pa bann endividi parey mwan. Non, i vin lo kote gouvernman, i vin lo kote Minister Finans, e zot bezwen konnen akoz zot bezwen siny sa bann protokol pour protez li. Sinon, ki arive, i al sante a leksteryer Sesel, i pa ganny proteze, en dimoun i war son sanson, i dir bon, i sante, i anrezistre avan li, prezan i vin en lager. Lekel ki gannyen? Mon krwar nou reponn nou pratikman kwa sa workshop pe esey fer, e kwa kot sa dinamis i vini, e akoz bann partners i la. Mwan, Labank Devlopman. Labank Devlopman i labank ki mon konnen i annan en loan striktire pour lendistri kreativ. Selman mon pa konnen si i annan dimoun ki konnen, si dimoun in apply, e eski i fasil pour bann dimoun resevwar sa. So, ozordi, zot osi zot pe al prezante. So, i pou enteresan pour konn sa bann kestyon. So, wi, se pourkwa mon krwar i kle ki nou annan sa workshop. I kapab en pti pe, mon kapab dir boner, kapab retar, me in arive a se moman, nou regarde ki mannyer i ed nou lendistri devlope. Lendistri kreativ Sesel, son rol i pour promot lar a en lot nivo profesyonnel. So, an fezan sa, sa workshop i remet pandil aler dan bokou keksoz ki mon'n koze avan, me i asire ki bann lendistri dan tou fason i montre ki lokalman nou bezwen kolabore. Si nou le sa lendistri devlope profesyonnelman, i en keksoz kolektif. I pa zis sa artis. E ozordi nou pe vwar en kantite zenn, sirtou dan lanmizik. E si nou kit lanmizik, nou desot, par egzanp, dan ladans, mwan menm ler mon fer bann entertainment lokal, si ou get bann group ki pe vini. Ozordi ou get dan prominans lekol, bann kantite group zenn bann lekol. Me zot pe enterpret en kantite sanson enternasyonal. Me probableman ki pou annan bann dimoun ki pou anvi kree la. So kote i ale, i pe kree pour marse lokal, enternasyonal, be tousala i bezwen mazinen. So, CSA son rol, i pou asire ki bann artis i konnen kwa e kote zot ete. Par egzanp, mon'n mansyonn enn tre, tre kle. Ler ou sot laspe Sesel, or frontyer Sesel, ou pa ganny proteze. So, ou bezwen regarde. So, CSA bezwen fer ou konpran sa pour le moman. Me i pa rol CSA pour al proteze. I rol gouvernman, dan term la nou war Minister Finans i la, nou war Rezistrar la, pour al lager pour fer bann protokol enternasyonal. Me sa se en desizyon pei, e ler pei pran desizyon, i bezwen annan input sorti kot domenn lanmizik, visual artist, tou bann dimoun kle pour konpran ler nou siny sa ki pou arive, akoz si ozordi ou pe dir mwan, siny en protokol enternasyonal, ki vedir, si mwan mon pran en sanson dimoun enternasyonal, mon sant li an Kreol, san demann permisyon, li pou kapab pourswiv mwan aprezan. Si li i pran pour ou, e sante san ou permisyon, ou kapab pourswiv li. Asiz Sesel, be an se moman pa arive, si ou bezwen pourswiv li, ou bezwen al dan lakour enternasyonal, e li pou bezwen vin dan lakour Sesel si pourswiv ou. So, ou war bann dinamizm koumsa, so CSA i la pour asire ki sa profesyonalizm i kontinyen, e ki bann dimoun i byen edike, akoz ledikasyon i keksoz ki kle, tre kle. E ledikasyon i kontinyen. Ozordi, mon kontan SBC pe interview mwan. Ozordi, eski SBC pe pey royalties? Eski pe pey bann drwa doter? Ou konpran, i enportan sa, akoz i en broadcasting, me selman SBC pe peye, pour dimoun pa trakase, SBC peye. E en keksoz ki'n arive, par egzanp, dan domenn lendistri ki mon pe koz lo la, broadcasting. Ozordi, par egzanp, kot nou lalwa i annan en problenm, pa en problenm, me I guess i en keksoz polisi, mon koz lo la, sa i personnel ki mon dir, se ki ou kapab ale, al ganny en license pour fer en stasyon radyo ki zwe lanmizik, me personn pa fors ou pey copyright. Ou pe konpran mwan? Akoz ozordi, si en dimoun i ouver en biznes Sesel, par egzanp, depandan biznes, ou bezwen al kot Planning, ou bezwen al kot Lasante, PUC, ou bezwen ale. Be, bann keksoz ki pou fer copyright, par egzanp la, radyo. I servi lanmizik ki copyrighted, personn pa dir ou bezwen asire ki ou pey copyright. Zis i dir ou la license operate. Prezan si i annan infringement, i dir ou be ou pourswiv sa dimoun. Ou pe konpran mwan, en keksoz ki mon krwar nou bezwen redrese. Nou bezwen redrese. So, i bann keksoz koumsa, mon krwar ki fer sa workshop vreman for e enteresan e nou bezwen koz lo la. E se la ki sa enn progranm News Extra i terminen. Mersi pour swiv e bonswar.